Is mise Gràinne, nighean an Àrd-Rìgh. Thàinig na Fèinn latha a bh' ann airson 's gum pòsainn Fionn mac Cumhaill. Bu mhòr an t-urram, thuirt mi le gàire, is thill iad abhaile lem fhreagairt fhèin. Aig campa nam Fèinn bha Fionn na thàmh. Truagh, brònach, an dèidh bàs a mhnà. Chuir e fàilte air naidheachd Ghráinne, agus e a' bruadar a-nise mu bheatha ùr. Aig Baile an Tara bha fèis mhòr ann. Chuireadh crùn air bàrr mo chinn. Is thàinig na h-uaislean às a h-uile ceàrn, a' chùis a rèiteachadh eadar Fionn is mi fhìn. Bha craic is ceòl ann, bha spòrs is sunnd, ach is mi làn bròin is cràdh nam cheann. Làidir 's gun robh Fionn anns a h-uile dòigh, dè dhèanainn pòsta ri bodach grànda? An uair sin chunnaic mi Diarmad thall, an gaisgeach a b' àlainne a chunnaic mi riamh. Thuit mi an gaol nuair a laigh mo shùil air. Dhòirt mi deoch a-staigh sa chuach, geibhte draoidheachd do shean is òg. Dh'òl Fionn mac Cumhaill e, is e ga chur mun cuairt, mun cuairt, is mun cuairt, is mun cuairt. Do chàch. A Dhiarmaid, chuir mi fo gheasa thu, geas nach bris gaisgeach gu bràth, gum falbh thu leam san dorchadas, mus dùisg Fionn mac Cumhaill. An uair sin thàinig Aonghas, dia gràidh, na giftean seo do Dhiarmaid a mhac. Lus tapaidh is dà leth draoidheachd. Nuair a dhùisg Fionn mac Cumhaill, bu mhòr an call, bha an fhearg air muin tè a thaigh. Dh'èirich na Fèinn is dh'fhalbh iad len eich gan siubhal air feadh na tìre. A' sealg is a' sireadh o mhoch gu dubh. Mi fhìn is Diarmad is ar gaol a' fàs. Ach thàinig Fionn mac Cumhaill nar cor, 's cha robh dol às againn bho na Fèinn. Dh'fhalbh Aonghas leam le draoidheachd slàn, is b' fheudar Diarmad sabaid air a cheann fhèin. A' cur feum air na sleaghan, rinn e leum mòr. Air ais thugam fhìn, is chùm sinn oirnn.